Iau te whaatalofa atu, ia te auto umawe o maua mai le nei whaasaralaunga. Le lona lua le nei o aso, o le toe masina o le nei tausanga. Ia ai o mai o le a whaila tātou lotu, o le a tātou te tālo. Mātou iai le lona lua le nei o aso, o le toe masina o le nei tausanga. Ua mātou sāu me whaila mātou lotu whai ai mātou mataitai o lo mātou atu nuu. Ua mātou langona tele le ali ielo mātou whaatau waa. Mātou tele ma whai alava se mea. E au noa malo whesoa soa ni mai. Ua mātou o le atu le ali ie. Fio maia. Ia le ngata ina e whaamanuia mai i au mea alofa. Ai e hea fio mai tātou te malanga whaatasi malau fio i la mātou savalinga o le so. Mātou whaaftailo mātou o tua ona o le malama mai o le tai au fōu. E whaamanatu ai pēr ia i mātou. Malama lama o lo alofa tele na sulu ngi ai le larolangi. Ina ua toe so i fua mai ke riso lo walo lo mātou whaola mai leoti ma le tuunga mau. Lea fo i ua mātou la ngona tele ai le loto whaaftai awa o lea lava ua mātou fitu wha i ma wha asoa. Mātango fia o leo o mai masulu ia i mātou i ave malo losi o le malama mai o le langi. Whaafetai le tamai. Sao la mātou whainga malanga, mai le ano whainga tā o le pōngi sā ana pō. O mātou talitonu, o lo a ao la bea i lea. Lo a lofa tū noa tele lea. O le te amai mātou i le ao ma le pō, o le tai ai mātou i le lapo o le masina. Le fo i tū mua i o mātou loto uma. Le vi inga ia fo i lo suafa mamanu. Mo le iso mātou malosi. Le ise malosi i mātou ainga ma mātou whanau. E le ise malosi o isi o mātou watu nuu. A ole manuia o mātou maua nei. Ua tō ina mai lava i lau pule. Lo mātou tamae whaafetai te ele lava. Ia vi ia lo mamalu, ia vi ia pea lo sili ese. Ia whaatau whaafetai alo angalelei mai lava i le osoa e o le la. He ia o i le ngoto ifo. O mātou te tālo lo mātou tamai. E so o whaatasi ai mātou male au whaatua tua o mai lo mātou wala au leali ia e le tai o na lava mātou whaafetai. E tau ina ia i longa i o luma. Le pipi ia e o mātou loto i lau fio. Ia i longa i o luma. Lo mātou fia muli pēa i tūlanga au wa e whaatonu mai mo i mātou. Ia i longa i o luma le matau o Samoa i lau fio. O mātou te tāloa i nei lea li ie. Ia e la vea i mātou i lea so nei mai whao songa e tele. Awa o loo i whai to toa lava le o loo leanga. Lama mai ina ia mātou to i lalo. Ai mātou te loto te tele le tamai. E a tātou malanga whaatasi malau fio. Ia manui ai i mātou nei. Ia manui ai nai o mātou a inga whanau manuu. Ia manui au na e ua e to tofi e tai le nei e tu nuu. Ia whaasino tonu i mātou. Ma ia
fia e muli i le alofa ua e whaalia mai. O mātou wole atu le ali ie. Tātou malawa fio i le nei aso atoa. Ia pōle aso o tātou mau. Ia e sau nia whaalea nganga fo i mātou. E whea ngai ma le whaamanatu ina o le whaamanatu ngai le aso sā tae au. O mātou ta tālolo, mātou ta mai tele na ua mea o io mātou loto nei, mātou te mana na o ai. Ai mātou te talitonu ua le ma whai lava o na mātou nā tia se mea, mai le pula mai o fufonga. Mea le li ie mātou te ofo atu a mātou te tālo uma, ia whaia i ailo fina ngalo, ai le o mātou loto. O mātou te tālo maole atu ai nei. E ala lava le suafa o Iesu ke lisolo mātou wali i malo mātou whaola. Amene. La se tātou whaalongo i le whetalai mai o le atua. Ia i tātou e ala i upu ua mōria mai le tuspa ia. O le whasinonga mo le aso le nei o le tusi o Filipi. Mata upe lua, e whaitau mai le lua sefulu ma le lima e o atu le whi upe tolu se fulu. Filipi e lua, whi upe lua sefulu ma le lima e o le tolu se fulu, ia o le ase i tātou whaitau whea wa e pei o na maasani ai. Ia tātou whaalongo, a se a le whetalai o le atua ia i tātou i nei upu a tātou whaitau. A ua o manatu e tatau ina a wina atu i a te autou o Epafroti. O lo uso lea ma le na ma ngā lulue whaatasi, ma le na ma tatau whaatasi, o la autou awe whiau, ma le au na mai i lo matiba. Awa fo isa mai lava o ia na wha i a oti. A ua lofa le atua i a te ia. Ai le ngata i a te ia a oa u foi. Nene i whaau popo ina mai i a tau o lea whaanoa noa ma lea whaanoa noa. O lea ia outou talia ai o ia i le alii ma le oli umalava, ma ia whaapele pele hina e outou e ua whaapea. Io le whaangata i nei a whionga pa ia le atua tātou te whaitau. Lofa mai le atua ma whaamanuia mai ia i tātou. Ia nā whionga lofa. Ia o le a o tautala le suafa o le atua tolu tas pa ia le tamā le alo ma le anganga pa ia. Ia o le manatu o tu o le so. O lo mia le tusi whaita wasa o lo whapea. Ave whiau, male whiau. Ave whiau, male whiau. A nai pui ai i le pito i tua, le ingoa Epafroti. Ia o lo iei fui la male whapeltania. O le nai lo mia mai whapea. Messengers and meanings. Epafroti. Ia le tele sa tananu na ngata lava ta ita i aso la o whaitau le tusi fo i le leo. Me ma en sauanga. Ai peia e le tala e le whialo fani e le whapeltania. Ma le whasa moa.
anga le fai mele fa Samoa ave fe au male fe au ai fai mele fa Peletania messengers and meanings ia o te toi fia fa te patasi lava tātou ile au fa solo le nei vai aso a uma nei lo ele au la utu na fai mai o li mata mai to toa na tia ia po hidden heroes and heroines ia a mata mai ai le aso sa le aso ruas fuma le ono le tau alunga i le aso to na ili nei ia o fai tau i tangata ese mai le whenga tuai se i o mai le whenga fou a mata mai le asa le aso luas fuma le ono a sa tātou whaalongo longo ai e winga i le tamaitai o sa pela mapua o whawhine whaato sanga ia ole tala ia whawhine o whawhine e kupito o whawhine whaapau pau a whai mele tala le tustala ua mata tau i lea tua lo la ma tau lea na la mi milo le whaatonunga a le tupu ai kupito na whaatonu e oe whaafana nau whawhine e pele a whanau mai o le tama whasioti ai whaola teine a ua atu whaato sanga ua mata tau i lea tua manatu a whaamafua lo la mata tau ua o le whainga lava lea o a inga ta itasi pe hao ina tā lia le o mai o le whaopoponga sa tangata fau i te tonu o le a inga no nofo whaatasi e memu i te talo e pese o le ari ko ina atu i le atua le te talo i a alofangia i a manuia he o mai o le tangata fau ia lao le leo la i o talo sanga e whaalongo atu ia se pela mapu i o la talinga whaapau o pehi o le ngongolo vai o e tafe te tele ua tupu ai lo la mata le ala e whanau mai le tangata fou ua o mai i o la lima ua tupu le wawenga ua whaola e le atua le mawhai o na la whasioti na ole whau le tala he ave o le i le tupu ia ona so o mai lea o whawhine whaato sanga ia ma le whanau teine a le tangata ingo ia selofeata tangata whai mei na oti le wao a e to toe mai lana whanau na o teine ia o tu unga o teine i a inga iuta ia e le aiso lato tofi e lea ia i se mea tau whanua au lea ana o mo mori la lato manao ia mose ia maua se whanua o lo mātou ta mā pei o na uso. Na awe lea e mose i lea tua, i lo la fe so ta inga i le ato la au. Ta lia le lea tua ma sui ai le tu la fono. Fe so o mai le whanau teine lea selo feata, ma le whanau ngā isa kara. Meu isa kara o le atali ilona iwa leo ia kopo ia lea. O le tangata whana mai malosi. O ana mea fo i e whai e malosi. O whaalolo ngia ma wa ai iai. Ma wa ai maua lunga iai o na uso uma. Ua whai lea ma mea ua tu wha solo ia le mea lea. E ia o le whanau ngā isa kara. E whaia le tonu, e tau atu, leanga whai mai e ata ma mai fo. Ia lea la ua o ina, pe i a vae lua Israel, ua alu a pineru, ma ave i soposeta lea tali o saulo. E whai matupu ia Israel, a lea ua mi milo mai isi o e whai matupu tā vita.
Ia o tangata la ai o le whanaunga i Sakara, o le tangata o le ainga sa penia mina. O le tu ainga o Saulo. A o tangata ea ta mamai. Le fai mai e lua se lauta mali i wo mai e o e whaau ta vita. O le mafua anga la le na. Mafua anga le na o le toe mi milo uma mai o tangata. Ia ua so o mai. Malta mai ta i leo. Risepa. Risepa. Ia o lona whaamtalanga fai mai o le palake a Saulo. Ia polisi a va a le tupu o Saulo. Ia o e isi ana whanau e to a lua. Na alu tā vita i tangata o kipe ona. E fesili e po le ase mena te whaia mō lātou. Ina ia whaale lei ailo lātou wā. A wā ua lele leile mea na whaia i le tupu o Saulo. Ia ona whai mai leo tangata o kipe ona. Tā vita e te le au maia se aulopo se a rio mo i mātou. Ai e au maia ni tangata o le a inga o Saulo se toa fitu se i o mātou whātau tau. O na malia i leo mātou loto. Toa fitu la le a fia i male whanau e toa lua se teinele o Risepa. Risepa fo i la lea. Na māsai ai le lau whaia iso po seta ma api neru le toa. A o ia la lea ina ua whaatau tau tangata i e tali ai le mana o tangata sa kipi o nā. Mai wana fo fola le i e le papa. Ai nofo ai le pō ma le ao. Ua tau tau tangata ai nofo le whawhine i lunga o le papa. Leo awana i aluane i se manu lele i tino ia i le ao. Awa fo ine i lata i se manu ta avao i le pō. Ua whai a mai ai le amatanga o le sesele ngaka rite se i o ilona whai unga. Ia ua tato o mai i le tangata le o ia pese. Tangata na whai le tatalo longo a. Ai la o lan tatalo lea. O le whaata i muanga leo le aso Pentekoso. Mo e o le a whai mai pe a o ina maliu mai le whaola. Le winga leo lo na ingoa. Ti ngā. O le mawhatia. Ia. O le winga leo lan tatalo. Wa whai atu i le atua lea li i e. Awana i whaatou ina hau. E tusa o le winga o lo ingoa. Ia e alofa mai i a te au. Ia e whaamanuia mai i a te au. O le mea le tau tau ai malongo ala taloa i a pesi. E le ngata ina whai atu i le atua ia au mai le manuia. Ai whai atu fo i le atua alofa le ali i le ana manuia ia e a whio mai. E te whaatonu tonu i a te au. Ia e fōa i mai au mea alofa, ia e whio mai fo e te whaasino sino i a te au, e whawhewheo na u whaau ngā au mea alofa. A kula ma pisila. O ina te a mai paulo mai a te nai malana la aunga tau ta ua i le areo pako. I o aluifa kolonito na maua leo tangata kerisiano leo a kula sion to lua pisila. Nata la ia sa ia nofo ai e si lia li tausanga o nofo ai nā. Ua fisoasoani la ua le whalau tele hina o le tala ia e keriso. O a oa onga, o sāu ninga pespesenga mtalo talonga. Soasoani tele pisila mākula. Ni ngā luenga le apostolo. Wole na malanga le apostolo, wālua ngai Asia, na ua fo ia na momoli ia te ia se ia o a Efeso. Ia ona tau alunga i loa lea i la uo lea o Epafaroti. Lea ia ili whaitaunga o le aso le nei. Epafaroti. E ili mafua anga whai mai aina alu o ia Paulo. E ise mataha upua si o lato e Kalesia i Filipi e fia manino a tili ai. Ia. A o le tangata. E maua e fo i ona ia tala. E ui ina se ilonga tātou te whaitau le tusi leon tātou tau le ngo Epafaroti. A o se tangata i longa.
Tangata na te le whaelonga ina se tangata. O le tangata o lona soifua tau tua fo'i a ke riso ma le apostol. Ua fofola ini a o onga tāua mō tātou fo'i. Ua whaingoa e Paulo o lo uso. E alofa e Pafaroti ia Paulo pe ona alofa le uso mo ia toto iwi ma ano. E toi whaingoa fo'i o le na mā ngalu lue whatasi. O lona uso i la le tino, o lona uso i le ngā luenga. I le maleisi, o le na la mata tau whatasi. O le whata o tonga sautua tolu lea. O le Epafaroti, ua tele so na aoa o mai mo i tātou. Nā se aoa onga ua tuu mai Epafaroti mo i tātou. O le tangata na nofo sauni. Nofo sauni e palapala. Nofo sauni e no ia. Yolo ia. Ma o si ma ma sofa. Ona o le ngā luenga ke riso. Le na whaalongo Filipo lai mai. Mai toe aoti. Ua tu fesili foi alame ne le whaamalolo e Paulo whaapeona i toe whaatuina le tangata saoti. Le na pa u mai le whaamalama. Mai o ina whaata oto i le isi awa o ngā tu watu atoa le ola. Pule le. Le ana ua toe whaafo i mai le li i le ola ia Epafaroti. Pai mai Paulo Saulo e toe alu Filipi. Alo e matu i aile fe au lea. Ia sanga whaalau teleina. Lea lofa tu noa o lea tua whaapeo na whaali mai i a te oe maa nei. E popona le loto. E popona le loto e Pafaroti. A o lea se mea na te avatu. E ma mawhai lona mawhau whau. Lea se mea mawhai o na ia whaia. E ama tele lona mawhau whau ma lona manatu. O lea se mea o te mau. Awa o ngā tā ua ia. Awa o ngā tā ua ia ua whaata. Oto mai. E le soifuanga o le nei toa tau ta ua o le tala le lei. O leisi lea unsung hero. E ao ina tātou whaa o hao iai. Tātou fo'i o tangata. O e tau muli atu i a ke riso. O e hao le Epafaroti a le alii. O hao fo'i le Epafaroti a ke riso. Manuia mai Yesu i lo tātou mā fau i ana fionga. O le a tātou pepese i le pese valu. O le pese valu me upo e lei o mea uma a le alii na ia whai o tu moai le langi ma le lalo langi nei whaaftai lo o le lei. O le whati sa atusia e le fionga i ana mulau ulu po esi tātou vi atu ai i le alii.
tātou te tālo. O mātou ta mai, tō mai amo I mātou le manuia. Ia e fio mai fo I la wa fio le atua le nganga, e te whaatonu I mātou le whaangaina o au whaamanuianga. Ia I lunga ia I mātou malau whanau umai le lalolangi lo lava manuia lo file mupa ia lo walofa tu no tele. Le atua e le tamā le alo ma le anganga pa ia e whavavau lava. Amen. Thank you.